Aktiviti kokurikulum di luar kelas meri peluang ngagai nembiak nambah, negap enggau ngemeranka pengelandik sereta pekara ke dipelajar dalam kelas. Ku Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, aktiviti luar kelas baka pengawa memarin nyadi siti aktiviti luar kelas enggau tuju matih penakal tubuh enggau runding raban nembiak. Ku iya, memarin ulih nempa disiplin bala nembiak enggau meri peneleba ngagai sida pasal chara mutarka pemar dalam pengidup dudi hari. Melalui kegiatan ini juga kita dapat membentuk insan yang mempunyai jati diri yang kukuh, berwawasan tinggi serta cemerlang dari segi rohani, sosial dan jasmani. Inilah maklumat yang harus dicapai oleh setiap sekolah di Sarawak agar dapat menjadikan Sarawak sebagai sebuah negeri yang melahirkan anak-anak muda yang bercita-cita tinggi dan mempunyai jati. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew ba aktiviti memarin begulai unit ngena uniform Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang ditu kena Hari Enam. Berebak enggau nya, Datuk Sebastian Ting mega ngemendarka projek nengah Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP 2024 sepenyampau RM300,000 ngagai raban sekula.